So Winnie yw enw hi. Mae di cael op i gael y gos off. So 3 choes sydd â hi. O, dri yna hi. Bod y coli bach, mae'n gorgeous. Yeah, mae yn cute. Helo a chroeso i benod arall o'r Ysgarmes Ddigidol. Dwi'n ôl yng Ngwesty'r Fro ar wythnos yma. Dwi'n cael cwmni Carys Phillips ac mae Elin Snowsill yn ôl am fwy. Helo chi'ch dwy. Diolch yn fawr. Dwi'n barod am y sgwrs wrth yma. Reit, gan bod ni wedi cael gorffwys wrth dwytha, yndo, felly da ni'n ôl wrth yma. Na ni ddechrau ta efo edrych yn ôl ar gêm Ffrainc, nos Wener. Sut oedd chwarae ar nos Wener i ddechrau? Carys? Yn tough o fe, achos mae'n mor let, ond oedd y dydd yn hir, ond oedd y torf tu ôl ni'n enjoyo. Well, fi personally, anyway. Oedd yr dorf actually'n fwy uchel na dorf bron 5,000 yn erbyn yr Alban. A ti'n meddwl, oedd yna lot llai o nhw, ond o'n nhw'n lot fwy, o'ch chi clywed nhw'n lot fwy ar y cae yn canu. Falle achos bod yn dorf bach yn wahanol, pobl sy'n dod a wedyn mynd mas ar ôl, di cael cwpl o peint neu rhywbeth. So, oedd e'n gret. Oedd e'n challenge wahanol i chwarae'r Dydd Gwener. Nathon ni wneud yn siŵr bod ni gyd i cael nap yn y dydd a athon ni mas am coffi a pethau fel la jyst i torri'r dydd lan. O'n ni gyd yn teimlo'n iawn pryd o'n ni'n dod at y gêm, ond wedyn really anodd cysgu ar ôl gêm fel la. Pryd chi'n cymryd caffi a chymod, gel a popeth 8-9 o'r gloch yn nos, mae'n really anodd cysgu ar ôl. A mae'n anodd pan mae Don yn snora yn y room, so Donna Rose ti'n rhannu'r stafell efo. Di Yeah, chwrnu? 2 awr cysgu si, credu. Be, ar ôl y gêm, dim ond 2 awr o gwsg? Yeah. Achos o'r caffi a'r chwrnu o Yn fatha credu. cyfuniad o'r rai? Ddau nhw. Faint clywch ysdi gysgu, Eleanor? Hanner i 2, di'n on 5, a wedyn falle ges i awr arall rhwng 7 a 8. Mae jyst yn really anodd, o'n i ddim nôl yn yr hotel tan rhyw hanner i 12. A wedyn, mae jyst, chi ddim ond mynd syth i gysgu, neu chi'n mynd i jyst gorwedd na'n meddwl dros y gêm trwy'r amser. So, nath grŵp o'n ni jyst aros lawr yn siarad am pethau random, a wedyn nath ni lan tua 2 o'r gloch. O, digon teg. Wel, na ni edrych yn ôl ar y gêm ta. Sut ydych chi'n edrych yn ôl yna fo? Ydych chi, Carys, yn falch o'r perfformiad achos nathoch chi golli o llain ydych chi wedi colli yn y gorffennol, a nath y perfformiad yn llawer gwell yn erbyn Ffrainc na mae o wedi bod hefyd? O'n ni'n siarad ar ôl y gêm. Ni'n credu bod ni'n proud sut ni wedi end y gêm, gorffen y gêm, And mae Ffrainc yn trydydd yn y byd, mae nhw yn am reswm, ond yn credu nes ni i gymryd un nhw'n credu, a mae lot o learnings, ond yn credu bod ble o'n ni wedi bod, oedd hwnna'n dda gan ni yn credu. Fi'n meddwl, os chi'n edrych ar blwyddyn diwetha, oedd e'n teimlo bod ni mas o'r rheolaeth. O'n nhw jyst i hamro ni blwyddyn diwetha, o'n i methu really cael mewn i'r gêm o gwbl. Gwbl wahanol blwyddyn yma. Nath nhw sgorio, oedd lot o ceisiadau nhw o camgymeriadau ni, neu penderfyniadau o'n i jyst ddim wedi gwneud cweit yn gywir. So mae hwnna'n meddwl bod ni lot fwy mewn rheolaeth dros fe. A fel gwedodd Carys, oedd yr ail hanner lot well, ond am y 50 munud ola'r gêm, un cais yr un oedd e, so mae hwnna'n dangos bod ni yn gallu cystadlu, ond mae rhaid ni jyst dysgu siwt i cystadlu o munud 1. Gafoch chi gychwyn araf eto yn do. Be ydych chi'n meddwl i'r rheswm dros hynny, Carys? Snowy? Na, ti'n meddwl be, fi ddim yn gwybod. Mae'n cwestiwn really da. Os byddwn ni'n gwybod, byddwn ni'n gallu gwneud rhywbeth amdano fe. Mae fe'n rhywbeth ni'n trafod. Yn yr hydre, oedd e'r cyferbyn. O'n i'n dechrau'n dda, a wedyn cael ail hanner gwael. So mae wedi flipo nawr. So gobeithio erbyn y cwpan y byd, byddwn ni'n rhoi'r hydref ar 6 gwlad at ei gilydd a gallu rhoi perfformiad llawn mewn. Ond be gafodd i ddeud yn yr ystafell newid ar y regwyl ta? Achos math hwnna'n neud gwahaniaeth. Be bynnag gafodd i ddeud? Taclwch yn iawn. Yn credu bod i goffa roi credu i bench ni, pan maen nhw'n dod mlaen. Maen nhw'n gwneud gwahaniaeth mawr i ni, a yn credu bod hwnna'n mynd i bod yn mawr i ni yn mynd mewn i'r World Cup, really, rwy'n meddwl, anyway, A pa mor bwysig oedd o i gael y cais na ar y diwedd, Sioned Harris yn croesi, ac o'n i'n siarad efo Sioned y ddoe, ac oedd hi ddim yn deall bod y cloc wedi mynd yn goch. Oedd hi wedi rhedeg yn ôl, ac oedd hi wedi mynd, right, come on! Yn meddwl bod gennych chi gyfle arall am sgôr arall, ond oedd hi'n sylwi bod y gêm wedi gorffan, ond jyst yn dangos faint mae'n feddwl i chi, yn ymwedig jyst gael yr un cais na ar y diwedd.
Ydy, ie, chwarae teg iddi, fi am gwybod siwt na ddi. Na. Mae'n bach o hyblygrwydd a popeth gorfod gallu neud hwnna. Oedd e'n neis gallu gorffen ar termini a gorffen on a high fel maen nhw'n gweud. Ond eto, ti'n modd, gathon ni llwyth o cyfle. Fi'n meddwl o'n nathon ni gwario dros 3 munud yn 2 ar 20 Ffrainc a dyn ni mwy o possession o'r bêl. So mae rhaid ni wneud mwy gyda hwnna a bod yn well yn cymryd cyfleoedd ni. A fel ti'n sôn, Carys, maen nhw'n drydydd yn rhestr detholion y byd, felly perfformiad gallech chi fod yn falch ono yn bendant yn mynd ymlaen rwan, yn edrych ymlaen at y gêm ola, yr Eidal a Cwpan y Byd wrth gwrs. Ond be ydych chi'n neud yn yr wythnos i ffwrdd? Achos ydych chi wedi cael wythnos i ffwrdd cyn gêm Ffrainc yn do? Sut ydych chi'n ymlacio gwmpas y cam? Pwy di'r pobl sy'n rhoi yr entertainment ymlaen? Os a beth yn cael ei planio i chi? Ie, mae Cecilia ar cerddoriaeth, so mae dyn ni teledu yn y rŵm a mae hi roi fideos a stuff arno, a actually fi'n hoffi achos mae'n rhoi old school R&B arno, dyna beth fi'n hoffi, so weithio mae dyn ni bach o eisiau pethau fel ymlaen. Ni hefyd yn chwarae spikeball, so mae spikeball yn briliant i chwarae cyn sesiwn, cyn gym, cyn units, jyst i dyn o'ch i lan, mae fe'n mynd yn really gystadleuol a mae yna gymaint, mond really 6 maximum 8 sy'n gallu chwarae, ond mae yna gymaint o bobl mae'n chwarae nawr. Ni gorfod chwarae mewn pare a mae just one shot in, out, a os chi'n colli chi mas a mae'r winning pair yn aros mlaen. Oce, dwi'n gwybod beth i spikeball, Carys? Eglura. So, mae fel net cilch ar y floor. Lawr, Wedi ie. cael pale bach. A wedyn ti'n cael bwnt fel net. Fel volleyball, ond yn lle dros net, chi'n smasho fe ar y net. So wedyn, mae un person yn tablu bwnsio ar y net, mae person arall yn bwnsio fo'n ôl. Wel, ond chi paso fe eich gilydd, so os bys fi a car tîm. So fi'n mynd... So, if ti'n bwrw fe lawr. Ti'n syrfo i fi wedyn yn bwrw fe lan i rhywun arall ar tîm fi. A maen nhw'n gallu bwrw e lawr, a wedyn Carys a tîm hi'n bwrw e lan i'w gilydd a bwrw e lawr. Be di record? Os na record, neu sut ydych chi'n ennill? Chi'n ennill gan chi'n cadw sgôr fel badminton neu rhywbeth fel yna. Ond beth ni'n neud pryd ni'n chwarae'r pare yw pwy sy'n aros mewn a mynd trwy a curo gymaint o bobl mewn rhes. A actually yn y hotel Alicia Jazz nath nhw curo 10 person mewn rhes. Na ddo. Ie, o'n i'n gytid achos fi o curodd ar top gyda 9 a nath nhw wedyn cael 10. So. Pa mor dda ti'n neud? Not very good. Ti yn y top 10, nag y ti? Sa'n siŵr nawr, yn credu mae Fiona Lewis yn just yn pusho fi lawr. Mae dyn ni top 10, rest of top 10 spikeball players best in the world. And Kaylee Powell yn good. Odi, mae'n good top. Ond ydych chi dal yn chwarae maffia? Of course. Mae hwnna dal yn mynd ymlaen. Maffia dal yn mynd ymlaen. Yn y pwll, ni wedi dechrau chwarae maffia. Do. Ar y bws, pob cyfle, really. O'n i'n clywed hefyd, Carys, bod chdi'n licio dy goffi. A bod chdi'n dda iawn yn neud y patryma ar top y coffi. So dyna ti'n neud yn amser sbaria. Sut ti'n neud hynna? So I ges i coffee machine am Nadolig, present, so a fi'n just arno fe pob dydd, 6 coffi i day. Na, gobeithio bod nhw'n di. And just in practice o edrych ar YouTube videos sut i neud patrymau. A just mynd amdano fe. Ges i request os no i actually neud elephant. Temp 1 oedd yn pretty good. Yn credu. Impressive. O'n i just i taflu mas elephant yn meddwl fi byth wedi gweld elephant o'r blaen, surely dwi'n methu neud e. 2 ddiwrnod wedyn mae'n dod mewn a dangos fi. Dim stencil o fo? Na. Well, bad stencil if it was. So be, nes di fynd ar YouTube a meddwl, llefrith mewn elephant? Neu elephant mewn llefrith ydyn nhw? Fi ti trio neud ci hefyd ond just yn galed. A fi just neud fel lot o heart fi'n neud o fe. So ti'n neud calona, ti'n neud, dwi wedi gweld alarch ti wedi neud? A be arall, dail? Yn credu. Dwi'n gallu neud dail. A coffi off yn credu. Coffi off? Oce, nawn ni weld chdi illa ymlaen ar y pod wrth nesaf a gawn ni gweld pwy sy'n gallu neud llefrith gorau. Ti dependant yn mynd. Ac o'n i'n gweld llun ar y cyfryngau cymdeithasol hefyd, Elenor, yn eich wythnos i ffwrdd, neu'r penwythnos i ffwrdd, oedd chi wedi mynd ar cwn am dro. Mae'n lot yn chi yn y garfan efo cwn yn does. Ges di gi gan Gwen Llion Pirs?
Do, ie. Oedd e ddim yn rhywbeth o'n i wedi plan o wneud. O'n i byth di hyd yn oed plan o cael ci, fod yn onest. Na. O'n i byth... Actually, mis cyn i fi gael y ci, oedd y merched yn siarad am cwn, pwy bydd yn cael ci, a nhw fel, o na, snow i, bydde di byth yn cael ci. Yeah. So, oedd Gwenllian, oedd dy hi cwn bach ar y ffarm, a oedd un o'n nhw, oedd wedi dangos fi yn dost, a oedd wedi gorfod dod ei mewn a edrych ar ôl i. Fel arfer, mae ffermwyr yn rhoi nhw lawr yn dod nhw, ond oedd Gwenllian bach yn attached i'r ci yma. A deu coes dost. A ar 4 wythnos, nath i danfon llun i fi, a ni fel, oh my god, mae'n gorgeous. Oedd hi fel, mae rai fi ffindo cartre iddi, achos bod hi'n symud lawr i Gaerdydd, a oedd hi methu just gadael y ci ar y ffarm. A ni fel, oh my god, beth sy'n mynd i ddigwydd iddi? A o'n i wedi meddwl trio perswadio rhieni fi i gael hi. Wel, rhyw ffordd, yr wythnos wedyn, dyma hi'n cyrraedd yn tŷ fi a fi wedi cael ci. So, Winnie yw enw hi. Mae wedi cael op i gael y gos off. So, 3 choes i da hi. O, dre yna hi. Ie, bod y coli bach, mae'n gorgeous. Ie, mae'n cute. Yn disgyn eich digi? Ie, mae gen i 2 westi. Ie, wel, mae nhw byw da mam a dad, ie. Ond, ie, gen 2 westi ydw i. Felly, y tric ydy, os ydy Gwenllian eisiau gwerthu cwn o'r fferm, dod nhw fewn i training. Oh my gosh, ie. Achos oedd hwnna Mae weithio. lot o'r merched di cwrdd â Winnie. Achos bod ni wedi cael un mor ifanc, oedd hi'n tiny, oedd hi fel mor fach a hyn. So oedd y merched, pryd o'n i'n ymarfer yn mis Ionawr a Chwefror, o'n nhw jyst yn dod rownd ar ôl ymarfer i weld hi. A o'n nhw methu dod dros pa mor fach oedd hi. A ydy hi yn behafio? Odi, mae'n gwrando'n dda weithiau, ond mae hefyd, apparently mae Gwenllian yn gweud bod hi personoliaeth mam hi, so mae'n eitha stwbwrn a mae'n hoffi wneud pethau'n amser ei hun. Ti neu... Di fyny mam hi neu mam hi i gyd. Y ddwy fi'n meddwl. So mae'n rhoi look yna fi fel, she's not impressed pryd fi'n rhoi row iddi, ond mae'n gwrando fel arfer. Ac oeddech chi di... Pwy na chi wedi mynd ar cwn am dro? Di mynd i gael hefen iau? A dyn nhw'n gwneud hefen iau cwn lawr yn Franks? Odyn, fi'n meddwl bod nhw'n... Fi'n meddwl. Nath Winnie ddim cael, achos oedd hi yn y car erbyn ni'n cysgu, achos oedd hi'n knackered, achos o'n i wedi bod am wac rhyw 20 munud lan yr trath a nôl cyn mynd i Franks. Efo tair Ie, so o'n i'n cario hi hanner yr amser, ond wedyn oedd hi just moyn mynd lawr i chwarae dy'r cwn arall, so oedd ci Siwan y car yna, Ralph, oedd e'n crazy, oedd e off pob man, a wedyn ci Cerys, sef Costa. A wedyn nath Alicia Jazz digwydd dod mewn i Franks ar ffordd nôl o ble o'n nhw wedi bod a dod â nale mewn dyn nhw. A wedyn oedd Hannah a ci hi Luna na fyd. So oedd na 5 ci na. Nice. Nes di'n cael gwahoddiad i fynd hwnna, Carys? Ond iawn, tro nesa. Reit, dewch chi'n edrych yn ôl ar rownd 4 yn gyffredinol ta. I ddechrau, be nathoch chi o'r gêm Lloegr yn erbyn Iwerddon? Fi? Oce. Fi'n credu bod... defence Iwerddon yn dda iawn, especially hanner cyntaf, mynd mewn 10 pwynt i dim, ond mae Lloegr yn cael depth yn nhw, ddim yn stopo nhw yn credu. Maen nhw'n cael gair ar hanner amser yn credu am y last 2 games, dod mas, just different breed. Ie, tîm gwahanol yn yr ail hanner. Ie, nath y Carden ddim helpu. Na. Gath Iwerddon Carden Felyn a Carden Coch. A pryd chi chwarae yn erbyn, o'n nhw just about dal nhw gyda 15, ond gyda 14, mae fe'n impossible sgorio'r llwyth. A unwaith mae'r floodgates yn agor fel maen nhw'n gweud, mae'n really anodd stop nhw wedyn. Ond mae o'n gosod y penwythnos ola i fyny'n wych yn dydi am y gam plawn rhwng Ffrainc a Lloegr. Carys, pwy sy'n mynd i fynd â hwnna? Fi'n meddwl Lloegr fi yn. Just chydig bach rhy gry, lla? Ie, rwy'n credu bod os maen nhw'n dechrau'n araf first half, so rwy'n credu bod Ffrainc yn mynd i punish nhw, ond os maen nhw'n gallu chwarae fel maen nhw yn, rwy'n credu bod Lloegr yn mynd i ennill hwnna, personally. Ti'n gytuno? Ydw, fi'n meddwl mae Ffrainc adre wastad lot well na gen nhw i ffwrdd o adre, so bydd nhw dorf mawr, huge, sy'n really cefnogi nhw. Mae hwnna'n gallu gwneud wahaniaeth. Dyw Lloegr ddim really wedi cael ei profi, chymod, o ran
ymosod yn 2 ar 20 nhw. So bydd yn diddorol gweld sut maen nhw'n delio dy Ffrainc yn enwedig Son Sws. Mae hi wedi bod yn ardderchog. Os mae Ffrainc gallu cadw hi ar y cae, mae dyn nhw lot fwy o bosibilrwydd o ennill. Ond gweud hwnna, os mae Lloegr gallu cadw Ffrainc mas neu jyst i cwbl o ceisiadau, y ffordd mae Lloegr wedi bod yn gorffen gemau i gymharu y ffordd mae Ffrainc wedi bod yn gorffen gemau, fi'n meddwl bydden nhw'n sgorio eitha lot ar y diwedd yna. Ac os da ni'n edrych ar gêm yr Eidal ar Alban ta, yr Eidal yn ceir o'r Alban, oedden ni'n disgwyl i hynny digwydd, Carys? Na, mae fi'n meddwl bod Alban yn mynd i cael hwnna, ond falle bod y newyddion o cael contracts yn rhoi rhywbeth newydd i'r Eidal. So, nhw'n gwneud y dda, maen nhw'n cicyn dda, maen nhw'n chwarae game dda, so, na, mae'n good i nhw yn credu, achos so nhw wedi cael y dechrauad dda i'r tournament. Na, a mae'n rhoi hwb iddyn nhw, Elinor, cyn gwynebu chi wrth nesaf, fe gyda nhw illa bach o fomentwm tyn ôl iddyn nhw. Ie, yn union, mae fe'n seto lan gêm really cyffroes ar gyfer wythnos nesaf, a dyna beth chi moyn mewn 6 gwlad. Chi moyn bod pobl yn gallu dod i wylio a ddim yn gwybod beth sy'n mynd i digwydd, pwy sy'n mynd i ennill, gobeithio am gêm agos. So mae fe'n mynd i fod yn her i ni, ond ni yn mynd i fynd mewn iddo fe'n hyderus oherwydd siwt ni wedi bod yn gorffen gemau. Ie, gawn ni drafod hwnna mwy yn man. Jyst eisiau gofyn i chi'n sydyn, pwy di'ch chwaraewr chi o'r gystadleuaeth hyd yma? Diolch yn gorau bod eich tîm chi, ond geith o fod eich tîm chi os ydych chi eisiau. Gyd i ddweud y hun os ti eisiau. Ie, fi. Os fi'n mynd, fi'n mynd i wneud un o ni a wedyn un o rhywun arall. So, rwy'n credu tîm yn mynd i San Sws y ti. Ydw, bendant San Sws. So, fi'n mynd, rwy'n credu Mali Paca i fi. Pam? Just machine. Just work rate hi yn unbelievable, os ni'n gweud y gwir, a sut mae hi'n cario ymlaen pob game fel yna. Mae hwnna'n impressive i fi. A wedyn, i ni, yn credu Butchers, Alicia Butchers, Pam? Sa'n gweld unrhyw un yn rhedeg lines fel hi. Mae hi'n just non-stop hefyd. Mae hi wedi step o lan yn credu mae rugby hi yn dod o Bristol i fan hyn. Mae hi wedi bod yn dda iawn whole season i credu. So San Sws di chwaraewr di o'r Elinor o'r... San Sws achos mae just mor beryglus. Mae wedi sgorio ceisiau lyflu, mae wedi creu ceisiau lyflu, mae'n amddiffyn yn dda. Mae just popeth, typical French yn dweud popeth yn revolvo o gwmpas hi. So mae hi'n really yn cario'r tîm na. Llwyth o bwysau arni ar gyfer penwythnos nesaf. Gawn ni weld sut mae'n neud o dan y pwysau yna. Ond fi'n gwybod cytuno dy Carys, mae Alicia Butchers wedi bod yn ardderchog i ni. Mae'n dda yn y lein, mae'n dda gwmpas y cae yn amddiffyn ac yn ymosod. So, a gyda'r pel yn ei ddwylo, mae'n really greadigol. So, mae'n fel centre arall ar y field. So passes hi. Mae'n good. Ac am bod y bencampwriaeth brona dod i'w therfyn ta, be di'ch uchafbwynt chi o'r bencampwriaeth? Mae'n gallu bod ar y cae, oddi ar y cae? Be fysa ti'n dweud, Carys? Fi'n credu bod, i fi, cais Ffion Lewis yn Erbyn Alban. Oedd hwnna'n rhywbeth good i gwylio. So, fi'n mynd i roi ei Ffion. So, a thi sgorio reit o flaen lle ni'n eistedd yn gwylio hefyd. Byddai'n fi'n bod yn hapus o'na hefyd, o fi wedi drop fy hi mewn, ond mae hwnna'n dda. Ti'n wedi dalu hi wedyn. Ti'n dalu chdi wedyn. Ti'n wedi cael massive brownie point yn hwnna'n dy Yes. I fi'n cytuno oedd yna'n uchafbwynt mawr i ni'n bendant, achos bod ni ar y tu ôl hefyd, so oedd e'n cais hanfodol, really. Ond i fi'n meddwl dechrau'r tournament, oedd neb cweit yn gwybod beth i ddisgwyl ohonyn ni, oedd llwyth o bobl yn edrych yn ni, a ddim yn gwybod sut o'n i'n mynd i dechrau'r tournament. I ffwrdd i Iwerddon yn lle eitha anodd i fynd, a fi'n meddwl bod lot o bobl wedi meddwl, na, ni ddim yn mynd i wneud e. So, mae'r ffaith bod ni wedi wneud e gyda pwynt bonus, a cais hanner y diwedd yn sgorio o hanner ni, fi'n meddwl oedd e just gymaint o buzz, nath Carys bron collapso ar ochr y cae. Oedd hi'n sgrechen mor gymaint. Gallu gweld yn y fideo. Ges i headrush a troi rown yn mynd ar ni fi fel, oh my gosh. Na, Nes i literally celebrate o troi rown, oedd Carys fel on. Oh my gosh, Carys i'n bod yn gael penio. So ti gallu dweud fi ddim yn support o merched ni. Os o fideo hyn hefyd? So, pryd mae Hannah'n sgorio trai, mae'n dod i ni yn y... O beth hyn allan yn fyw ar y teledu? Ie. Nawn ni ffindio hwnna.
Nawn ni gobeithio ffeindio hwnna. Ie. Ond ydych chi'n iawn, dyna sy'n Oh, bwysig. yeah, na, fine. Just yn sgrechen mor lawd o fe. Bod yn drama queen. Yeah, just copying Snowy. Ti'n drama queen. Ydw bach. Ti'n drama queen? A dych chi'ch dwi'n drama queen? Dyw No. Caris ddim really, no. O. Yeah, fi'n credu fi yn. Ond mae Eleanor yn drama queen, ydy? Yeah. Pam be mae hi'n neud lle? Just, you are, princess o fe. Ie? Dwi'n meddwl bod yna stori fan hyn, ond does ddim stori mynd i ddod allan, ag oes? Na, just nickname ti o fe. Stori general bywyd fi. Yeah, yeah. Just safona uchel. Wel, ia, mae eisiau cael safona uchel, does? Safona uchel yn erbyn yr Eidal, dyna fyddech chi angen. A herwydd fel ti'n sôn yn gynharach, ar ôl iddyn nhw giro yr Alban penwythnos dwytha, mae'n mynd i fod yn gêm a hanner, a gêm lle fydden nhw'n teimlo ar ôl wrth dwytha bod nhw'n gallu ennill, Carys? Yeah, yn credu bydd yn gêm cyffroes iawn i gwylio. Mae'n dau teams a sy'n hoffi attack. Yn credu bod ni'n angen y torf eto dod lawr, dod i ôl ni. Ac mae wedi bod yn arbennig i ni, yn credu, i gweld sioe ar dydd Sadwn. Ie, hanner awr 12, y gig gynta, llawar cynharach na 8 o gloch nos ar nos Wener. Felly, ie, faint o wahaniaeth mae'r dorf na am Harcer Arfau wedi wneud i chi a fydd yn wneud i chi dydd Sadwn? Ie, gymaint o wahaniaeth. Mae fe jyst yn really nice, hyd yn oed jyst pryd chi'n cyrraedd ar y bws, chi'n gweld pobl ar y stryd yn dechrau cyrraedd, a wedyn pryd chi'n twymo fyny, chi'n lli teimlo, chi'n meddwl yr awyrgylch yn adeiladu, a mae fe jyst yn... Mae fe'n ychwanegu i'r cyffro, ond dwi ddim yn rhoi pwysau, mae fe jyst yn rhoi cefnogaeth i chi. So mae fe'n really neis, a wedyn pryd chi ar y cae, a mae fel rhywun yn rhoi hit mawr mewn neu'n torri llinell, a chi'n clywed y dorf, mae fe jyst yn rhoi, just egni bach extra i chi. A pryd oedd y tro dweithio i chi chwarae'r Eidal? Ydy dwi'n gywir yn deud 2020 nath chi chwarae nhw llynedd hefyd? Na, nath ni ddim chwarae nhw llynedd. Na, ia, so 2020, so mae yna 2 flynedd ers i chi chwarae nhw dweithio, felly fydden nhw'n dîm gwahanol ers y tro dweithio i chi wynebu nhw, yn enwedig fel Carys yn sôn yn newyddion am y cytundebau allan hwb ychwanegol iddyn nhw? Mae'r Eidal actually yn dîm sydd wedi cadw lot o chwaraewyr nhw am amser hir. Mae lot o nhw gyda caps uchel nawr, a lot o nhw wedi bod rownd. Yn enwedig yn yr olwyr, lot o nhw wedi bod rownd am amser hir iawn. So byddwn ni'n hyn gyfarwydd a chwarae nhw. Mae Rigoni yn briliant fel 10-12, ble bynnag wnaeth nhw chwarae hi. A mae hi really a rhif 9 nhw sy'n mynd i fod yn pobl bydd rhaid ni watch a mas am. Ond i ni, really, fi'n meddwl y challenge i ni bydd sut i ni'n gallu dechrau'r gêm a really dangos i bobl sut ni moyn ymosod, achos ni wedi dangos bach ohono fe, ond so fe gyd i dod at ei gilydd eto. A peidio gadlu tan funud ola, achos da chi wedi gwneud lot o waith i chynan yn yr ail hanner yn y 2 gêm gyntaf, ynddo. A ella Carys, chi ydy'r ffefrynnau mynd i fewn i hon. Di hwnna'n dod efo chydig bach mwy o bwysau ychwanegol? Na, sa'n credu. Ti'n edrych fel person sydd mor cool a ddim yn mynd yn ofnadwy o stressed am dim byd? Na, so fi'n stressed tan tipyn awr cyn gêm. O, ie. Yeah. So ti'n mynd teimlo'r pwysau gan feddwl bod chi'n ffefrynnau? Na, ni wedi gwneud y gwaith galed. Ni'n gwybod beth ni'n goffod wneud. Os byddai'n pwysau os ni ddim yn gwybod hwnna. Ond na, fi'n credu bod ni'n mewn lle dda iawn fel tîm. A fel pawb, really, yn credu. Fi'n edrych ymlaen i'r gêm. So, gobeithio bod... Ni'n gallu cael un ar dydd Sadwn. Ie, os chi'n edrych ar rankings cwpan y byd, nhw sydd wedi ranco'n uwch na ni ar y foment. So, ar papur, nhw fydd y ffefrynnau, ond os chi'n edrych ar ffom y 6 gwlad yma, falle ni bydd y ffefrynnau. So, bydd e'n really diddorol gweld yn amlwg, ni fel wedodd Carys, ni'n teimlo fel bod ni wedi paratoi'n dda, a ni wedi adeiladu pob gêm, a gobeithio allan ni roi i gyd sydd gilydd am y gêm ola. A pa mor bwysig ydy gallu cael y bencampwriaeth y 6 gwlad yma cyn y cwpan y byd lenni, achos dwi'n siŵr fydd y tîmau eraill rownd y byd sy'n mynd i fod yn cystadlu yn cwpan y byd, maen nhw mor eiddigeddus o'r 6 gwlad, achos y flwyddyn cwpan y byd, ych chi'n cael cyfle i chwarae gemau mor gystadleuol yn erbyn tîmau fel Lloegr a Ffrainc. Pa mor werthfawr fydd hwnna, Carys? Gan gofyn bod i'n flwyddyn cwpan y byd. Mawr yn credu, especially os ni'n chwarae tîmau fel Ffrainc a Lloegr y blwyddyn yma yn ei gwael, but really gweld ble mae ni. Lle ydych chi fel llun yn mesur i fel lle ydych chi? Ie, so ydyn ni'n gwell na blynyddoedd diwetha, so
credu mae lot o learnings o'r gemau yna. A bydd ni'n gallu paratoi'n mynd mewn i'r gwyglad i'r cwpan y byd. Ie, a mynd mlaen ar hwnna o ran dysgu pryd chi'n mynd trwy'r tournament. Dyna beth sy'n holl bwysig mewn cwpan y byd yw bod y tîm sy'n gallu adapto a dysgu o gêm i gêm, achos bod nhw mor agos at ei gilydd a maen nhw'n wythnosol. Dyna yr unig peth sy'n debyg i hwnna yw chwe gwlad, really. So, pwy sy'n gallu dysgu a pwy sy'n gallu rhoi mewn a gwella'n mor gyflym a neu'n gyflymach na tîmau arall. Wel, diolch yn fawr iawn am eich cwmni chi. Wythnos ola chi yn camp, achos mae'r gêm ola penwythnos yma, felly mwynhewch eich wythnos ola, mwynhewch yr holl maffia, mwynhewch yr holl spikeball, yr holl goffi, ond yn bwysicach ar ymarfer. Pob lwc dydd Sadwrn. Diolch yn fawr.